Hola, hola niños piños, sean bienvenidos a una nueva clase de medio social y natural. Bueno, ¿a quién le gustan los animales? A todos, ¿verdad, mis amores? Bueno, semanas anteriores hemos conocido a los animales, en dónde viven, si tienen huesos, si no tienen huesos, si los podemos tener en casita o qué beneficios nos dan. Bueno, esta semana conoceremos también a los animales, pero a los animales ovíparos y a los animales vivíparos. ¿Qué son los animales ovíparos y vivíparos? Déjenme decirles, mis amores, que los animales ovíparos, pongan mucha atención, ovíparos, son aquellos que nacen de huevos. Y para que podamos entender mejor cómo es que nacen de huevos o qué animales nacen de los huevos, les tengo aquí unos huevos. Muy bien. Y vamos a conocer qué animales pueden nacer de estos huevitos. Así que pongamos mucha atención. Vamos a ver qué encontramos en el primer huevito. En el primer huevo encontramos un cocodrilo. Sí, mis amores, los cocodrilos nacen de huevos. Vamos a ver qué encontramos en el huevo número 2. Y en el huevo número 2 encontramos una araña. Muy bien, excelente. ¿Qué encontraremos en el huevo número 3? Vamos a ver. Vaya, en el huevo número 3 hay un animal acuático y es un pez, ¿sí? Los peces también nacen de huevos. ¿Pero qué podemos encontrar en el huevo número 4? Vamos a ver qué encontramos en el huevo número 4. Y es un pollo. Por lo general, mis amores, todas las aves nacen de huevos. Bueno, estos son los animales, algunos de los animales ovíparos. ¿Qué otros animales ovíparos conoces tú? Vamos a conocer también qué son los animales vivíparos, así que pongan mucha atención. Y los animales vivíparos son aquellos que nacen de la mamá, aquellos que están en el vientre de la mamá, así como nosotros los seres humanos nacemos del vientre de nuestra mami. Bueno, los animales vivíparos son esos, los que nacen de mamá. Y al primer animal tenemos a un elefante. Excelente. Los elefantes son animales vivíparos. El primer animal vivíparo. ¿Pero qué es esto? Una ballena. Excelente. Ven aquí que la ballena también tiene a su bebé en el estómago. Vamos con nuestro tercer animal y es un ratón. Excelente. Y el cuarto animal es ¿un qué? Un gato. Muy bien. Muy bien, mis amores. Entonces vamos a repasar. Los animales ovíparos son los que nacen de huevos. Muy bien. Y los animales vivíparos son los que nacen de mamá. Excelente. ¿Qué otros animales ovíparos y vivíparos conocen ustedes? Vamos a dibujarlos en nuestro cuaderno de medio social y natural y vamos a escribir el nombre de ellos, ¿sí? Nos vemos en la próxima clase, mis amores. Es un gusto poder compartir con ustedes todas las semanas y hasta pronto.